Pathian le khabu tir kaute thil ti bung khat thu Theophil ma na le kha akhan isua thil ti le azirti trantir zong zong thu kha kaziakani tharau thiang hlim chanpuya atir kau thlante hne na thu atiam zo a wana hruai chawa om tak ni thlenga thu kha atuar hnu in tir kau te hne na fiana rin tlak tam tak mangin nungina in lara ni somli zet an hne na a in lara Pathian ram thu a soi thin tin an om khom apol ve a Jerusalem khua kalsan su pathil tiam ka soi in siat khalo ngak ro u atit tlata Johana Khan tuina baptist thina nima sila ni rei lote an tharau thiang lim baptisma in changang atia tin an ni chu an ronin khomin an hne na lalpa tu na emni Israel te hne na rami pek le don an ti a an zota tin ani chuan an hne na pa in ahun le ani ama thu thuwa oma arua ta chu nangni lo hriat tur ani lave nima sela tharau thiang hlim chu in chunga alo thlen huna thil ti theina in la na yang ti chuan Jerusalem khua a te Judai ram le Samari khotina te kol kil thleng po in kathu hretu in ni ang atia tin chung thu chu asoi zo in an hmu reng chungin wana hruai chhavina oma tin chumin an hmu phak lawa a hruai bauta a tin a chho laya vanlam an en reng lain mi pani puan var sinin an kianga an lo dinga chumi te chuan Galilee ramami te u enga tinge vanlam ena in din reng he isua in hne na ta wana hruai chawa a om hi wana a chho in hu ang bok hian ama nge hi alo kal le ang an ti a tin olive tlang an ti ata chu Jerusalem khua an kir le ta a chu mitlang chu Jerusalem khokiang ani a cholni a kalna tok chau ani tin an luin an omna pindan chungnunga chuan an chawa Petera le Johana nen Jacob le Andrea nen Philip le Thoma nen Bartholomew le Matthew nen Alphae fapa Jacob le Simona Zelot Paul mi le Jacoba fa Juda nen anni chung ho zong zong chu mai chia tu te emole Isua nu mari nen Isua u nau te nen ril rumun khat thanem ngai taka tongtrain an renga tin chung ni chuan u nau te zinga Petera atinga an vai chuan zale somni lai an ni a u nau te u tharau thiang hlimin Davida ka a Isua mantu te hruai tu Juda thu asoi lok kha Pathian le kha thu kha alo thleng tu reng ani chu kan zinga chhiartel ani a heng rongbol na a hian chanpo anei ve si a tin chumi chuan asual manin mun pakhata leya bok khupina tla a alaya apuak ke a aril zong zong achuak veka tin chung thu chu Jerusalem khua omte zong zong in an lo sia a chu ti chuan chu mun chu an ma ni chungin akel dama an ti a chu thisen mun ti na ani fakna hlabuwa heng thu hi ziakani a omna ti ramin omro se a chunga tu ma om su se ti le a ho tu ni na chu mitangin changro se ti hi chu ti chuan lalli suwa kan zinga lu thin chuak thina a om chung zonga Johana baptisma achin kan hne na ta wana hruai chawa a omni thleng khan heng min pol thin te zinga hian mi pakhat a thole na min hriat puitu atan a om tur ani ati a tin mi pahnih an ruata pakhat chu Josepha Barsaba anti achu a hming dang Justa anti buka tin pakhat chu Mathaya ani a tin an tongtraya nang lalpa
mishing zong ril ru shetu zuda chuan ama omna akal turin heng rong bol na le tirko na atlom san hi a ai o turin hemi te pahnih hi atu zok hinge ithan min hriat tirang che an ti a tin ai an en saka an ai en chu mathaya chunga alo tu a ti chuan ani chu tirko som le pakhat te zinga chuan chhiartel anita a bung ni thu chiar zom le ang tin Pentecost ni alo thlenin an za in hun khata an om khom veka tin thok le khatan van atari thlipui tle angin alo thleng taputa tin chu chuan an om na in chu ati khat ta veka tin leite ama a in sem darin me angin an hne na a in lar ta a tin an chunga a chuang chewa an za in tharau thiang hlimin an khat ta veka tharavin a tong tir ang zelin tong tangin an lo tong ta a tin van hnuaya nam tin zinga ta pathian ngai sak zudate Jerusalem khua a an chama tin churi chu an hriat vele mipui an ronin khoma tin mitinin an tong chu an mani tong thawa an lo hriat awangin an ril ru in an lo buaya tin an za chuan an mang anga mak an ti hle a ente u henga tong te zong hi Galilee ramami te an nilovem ni enga tinge kan za a kan pian pui tong anga kan hriat theu then khat par thai namte medai namte elamitai namte kan ni a then khat Mesopotamia rama omte Judai rama omte Cappadocia rama omte Ponto rama omte Asia rama omte Phrygia rama omte Pamphylia rama omte ai Kupta rama omte Kurini khokyang vela Libua rama omte kan ni a then khat Rom khok kwal Juda te le an saphun te nen kan ni a then khat Crete thliar karami le Arab ramami kan ni si a nima sela pathian thilti ro puite an soi mani tong thawin kan hriat si hi an ti a tin an za chuan mak an ti hle maya angaina an hrelawa heng hi eng ti zia nge ni an in ti a then khatin an nui sana wain tharan ruya ni hi an ti a nima sela petera chu som le pakhat te nen an ding za a ani chon oring takin an hnena asoya nangni Judai ramami te u nangni Jerusalem khua om zong te u heng hi hriau ula ka thu po ngai ro u heng ho hi inrin angin an rui lave vere san lai chawani hi heng hi zol nei Joel na soi kha ani zok pathian in hnunga chuan heti hi ani anga mi zong chunga ka tharau ka leyanga ti chuan in fapate in fanuten ka thu an silanga in tlangwal ten in larna an hu anga in putar ten mumanga an mang anga ani chungnia chuan kaboi pate kaboi nu te chunga po ka tharau ka leyanga ka thu an silang tin chunglama wana thilmakte nuailama leya chinchiana te ka hmu tiranga thisente meite meikhu hu te nen ni thima achanganga tha thisena achanganga lalpa ni ro pui takle mingthang takchu alo thlen ma in tin heti hi ani anga tu po lalpa minglama piang chu an hi mang ati ati kha nangni Israel mi te u heng thu hi shero u Nazareth Isua pathianin ama mangin inzinga thil ro puite thil mak takte chin chiana te ati khan asia chian tir che u kha nangni ngein chung chu in shesia khami kha pathian rel tlatle hriat lok angin an man tira nangnin misual te kutin crossa in kheng beta in ti hlumta a khami kha pathianin thina phuarna te a phel saka akai thota a
ama chu thina chel hlen rual ani lo awangin tin Davida chuan athu asoya kapma a kum khua in lalpa chu ka hmu thina kamang an lo nan kating lama a omani chu wangin ka thinlung atima kalei po aloma chu wangin ka ti sa po be se takin a om bokang katharau chu mithe khua a i hnu chial wanga i mithiang him troi ral phal hek lawanga nangin nun na kongte misiat tira nangin imelin lomin miti khatang in unaute u sikha tu Davida thu hi laulakin in nena kasoi thege ani zong athia phumpo an phum to alom athan po tun thengin kan nena ala om renga ani chu zol nei ani a pathianin a thal be ami tu emo thut pha chunga a thut tir don ti chechamin asoiti asia a ti chuan chung chu asia tir lok reng awangin Krista thole tur thu asoi ani mithe kho a nu che in a om hek lo a ruang po a troi hek lo ti in chu Isua chu pathianin akai thole tareng ani chu a shetu kan za in kan ni pathian kuting lama choi moin a oma tharau thiang hlim tiam chu pa hne na ta mu a in mu le in sia thi a han lei ani hi Davida zong fana alon cholawani ama nge Jehovan kan lalpa hne na kating lama thureng ro email ma te ikepha nga chana ka siam pa lo zong ati sok ani kha chuti chuan Isua in khen be ange kha pathianin lalle Kristani formin asiam ta ti Israel nam tin shemol rose ati a tin chung thu chu an siatin an thinlum chun angin an lo na ta a beterale tir ko dang te hne na chuan unaute u en tin nge kan ti ta kang an ti a tin betera chuan an hne na sim ula in sual ngai tamnan Isua Krista mingin baptisma chang cheu ro u ti chuan tharau thiang hlim pek hi in mu ang atiam kha nang ni tan po in fa te tan po lataka mi zong tan po lalpa kan pathianin anne na akau apiang te tan ani ati a tin thudang tam takin asil fi a tun lai chang thar beng tlalo te laka hian in ti him ro u ti in afuya tin athu zo ma piangin baptisma an changta a chu minia chuan mi sang thum laia bel cha in an oma tin tirgau te zirtirin in polin changphelin chongtrain thahnem ngai takin an om renga tin mitinin an hlauta a tirgau te chuan thil makle chin chiana tam tak an ti a tin aringa piang chuan engkim anin trom loma an rote an sunte an shala an chak khai dai lek thawin an za an hena chuan an sem thina tin ni tin ril rumun khatin pathian biak ina chuan thanem ngai takin anom thina an in lama te po changan phela hlim takle lung oi takin an cho an ei thina pathian an faka mi zong lom zong in an om thin tin achan tam mek apiang te chu lalpan ni tin an hne na atir zel thin bung thum na tin petera le zohana chu pehliang mun hunin chongtrai hun lai chuan pathian biak ina lut turin an chawa tin patling tu emo apian tira ta ke pai an ron zona chumi chu biak ina lut te hne na kutto turin biak in kongkhar moi an ti pula chuan ni tin an mutir thin a chumi chuan petera le zohana pathian biak ina lut tur chu a hu a kut ado a tin peteran ani chu a en renga zohana po in tin peteran minhan enro ati a tin ani chuan
an laka engemo hu abeseya ahan ena nima sela peteran tangka le rangkachak engma kanei lo nima sela kanei chun kape angche Nazareth Isu Krista hingin ke in kaltoro atia tin akuting lam achela akai thota a tin thok le khatan aketele akhemit ru ke chu alo chak ta hala tin ani chu azuang thapa atinga ke in akal chanta a tin ke akal kal le zuang le pathian fak chung ze rin biak ina chon alut ve ta a tin ke a akal le pathian a fak chu mi zong in an hmu a biak in kong khar moi bula kutto a thu thin kha ani ti an sia a achunga thil thleng chu mak an ti em a an boi hle maya tin ani chuan Peter le Johanna chu achel reng lain mi zong in mak an ti em a hul hliap Solomon ta an ti a chuan an hne na an lo tlan khoma tin Peteran chu amu in mi te chu abia a nangni Israel mi te u heng hi enga tinge makin ti ke mani thil ti theina le pathian kan ngai sak awanga ani hi kan kaltir ang em chuan enga tinge min en reng Abraham ate Isaac ate Jacob ate pathian min tha tu te pathian chuan achia hlo Isu a choi moi ta ani hi ani chu in man tira pilatan chua atum po in amma a in lo du lo kha mithiang hlim le fel tak kha in du lova tual that tu kha in hne na pek in ngen ta zo ka nun na siam tu chu in thata nima sela pathian in ani chu mithi jinga ta akai tho le a chu a se tu te kan ni e tin ama mingri na wangin aming chuan hemi in hmu le in sia thin hi ati chakta ani ama awanga rin na lo om hian in za amit hmuwa ati dam tavia ani hi nima sela u naute u in ho tu te po in an ata wanga anti angkhan in ata wangin heng hi in ti ani ti kasia nima sela pathianin zol nei zong ka an a Krista chuan se oma tur thu asia tir lokha khati khan a thlen tir ta ani chu wangin in sual te thai powani theinan sim ula hoi ki ro u chu du chuan lalpa hne na ta har hun te alola thleng theyanga Krista Isu in ta na arot po kha aron tir theyang ama ero chu engkim siam thathun ala thlen ma lo zong vanin ani chu akol ri turani chu mi siam that tur thu chu pathianin leilung pian tirata azol nei thiang hlim om te ka in asoi to kha mo siang nge in lal pathianin keima mi siam ang hian in u nau te zingan zol nei pakhata siam sakang cheu ani chuan thu zong in hne na asoya piang chu in ngai thak sakang tin mi tu po chu zol nei thu chu angai thak sak lawa piang mi zinga ta ti boral dai ani ang ati kha ani Samuela om achin zol nei zong an hnunga mi tenen thu soya piang khan tun lai chanchin hi an hril lok bok thin nangni hi zol nei te le thuthlung fa te in ni asin pathianin Abraham hne na itha awangin khovel nam tin an thovengang ti in itha tu te hne na atiam kha pathianin achia hlo chu aruata in sualte hoisan tir chevin malsom sak tur cheu in nangma ni hne na aron tir masaper ani hi ati a bungli na tin Peter le Johanan mi te hne na thu an soi lai chon puithiam ho te biak in ho tu te le satukai ho te chu an hne na an lo thleng puta
mi an zirtir le Isua awanga mithizinga ta tho le thu an silawangin an lung ni lo ema tin an mana tlai lam ani awangin atuk thlengin tan ina an khung ta a nima sela thu ngai thlo te zinga tam takin an oya an tamlam chu patling hlir po sanga lai an tlinga tin atuka chuan an ho tu te upa te lekha siak tu te puithiam lalper anana te kayafa te zohana te alexandria te puithiam lalper chi zong po Jerusalem khua a an om khoma tin petera le zohana chu alaya an din tira engti theina in nge tu hmingin nge heng hi in ti an ti a an zota ti chuan petera chu tharau thiang limina khata an hne na mi zong ho tu te upa te mi chaklo ti that thu a he mi hi engwang nge alo dam tak ti in voi ina hian min chhuat chal chuan nangni zong in shero Israel mi zong po in shero se Nazareth Isu Christa cross in kenbe pathian in mithizinga ta akai tho lekha ama mingein hemi hi heta hian in ma a damin ading ta ani hi nangni in satu te in lung pai akila lung trangkai ber aloni ta kha ama hi ani midang tu ma hne na chantam na a umlo van hnuaya mishing sak zingan min chandam tur ning dang reng a omlo ati a tin petera le zohana waizia an muin le khathiam lo le mimol mai an ni ti an hriatin mak an ti hle a iswa hne na an om to ti an hreta a tin mi an ti dama chu an hne na ting an hmu a engma an soisel thei si lo chuti chuan an ro rel na ata an kal hran tir hnu in an in rona heng mi te hi engtin nge kan ti ang thilmak thang tak an ti Jerusalem khua om zong in fia takin an hriat tak hi keini po in kan hial thei si lo nima sela mi hne na apuan zar le zual thei lo nan tu na china tu hne na ma he hminga thu soito lo turin iwawang an ti a ti chuan an ni chu an kawa isua hminga thu soitop lo tur le zirtir top lo turin an ti tlata nima sela petera le zohanan an hne na pathian mitmu in pathian thu zom ain nangni thu zom chu adik zok emo chu ngai tur keini zong thil kan hu le kan hriat te kha soilavin kan om thei lo an ti a tin an ni chuan an vo le zuala an chua ta a mipuya wangin shemna rem chang an hmulo an thil ti awang khan mi zong in pathian an choi moi si a thil maka an ti dama chu kum somli aya tamzok ma ani si a tin petera le zohana chu an chua in an ma ni pol te hne na an vakala puithiam lal te le upa ten an hne na an soya piang chu an hril veka chuti chuan angai thatu te chuan arwalin oring takin pathian hne na lalpa nang van te leite tuifin riat te achunga omte zong siam tu ini nangin tharau thiang hlimin min thla tu ichia hlo davida ka in heng thu hi asoyani zentel te engatinge an thin ur kha nam tin engatinge thil sot lo an ngai tua khovel lalten an ep huaya ho tu te po an pung khoma lalpa le akhrista chunga chuan ti in he khua a hian ichia hlo thiang hlim ishiak thi isua chunga khan heroda le pontia pilatanen zentel te le Israel mi tenen an pung khom tak zetani
ikut le iril ru in lo thleng tura arwat loka piang khati turin ti chuan tuna lalpa an mi vozia te hi ngai te i boy te hi huai takin i thu hril tirla mi te tidam turin nangin ikut pharang che i chia hlo thiang hlim i suwa hminga wangin chin chia na le thil makte ti tir bokang che an ti a tin an tong trai zo in an om khom na in chu alo nginga an za in tharau thiang hlimin an lo khata huai takin pathian thu an hril ta a tin a ring tu mipui te chu ril ru hmun khat le ngai tu a hmun khatin an oma an zinga pakhat ma in an sum nei kata bik an tilo thil zong zong anin trom zok thin tin tir kau te chuan oi om takin lalli suwa tho le thu an hriat tir thina an za achunga khongai na na sataka oma tin an zinga po tlacham tu ma an om lo ramte inte nei apiang in an sela an thil hral te chu aman an ron kenga tirko te ke pula an da thina an cha khai dai tok thevin an sem theu thina tin Josepha tirko ten Barnaba an ti achu chu mi hmingom zia chu thlamuan na fa ti na ani Levia chi kupra thliar karami ani a alo nei chu shalin aman aron kenga tirko te ke pula ada ta a chun zom le tu